Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Eric Nsikiti kwa poyamba nayi mitu yake. Kampani ya Salima Sugar yati kufunikira ndalama zokwana 23 billion kwacha kuti iyambe kugwira bwino ntchito. Bwalo la milandu ya ntchito lalamula Malawi Ports Corporation kupereka chipepeso choposa 378 million kwacha kwa mkulu wake wakale a Zacchaeus Meke. Ndipo mu nkhani zina zokonzekera mwambo wokumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko lino Ngwazi Hastings Kamuzubanda zili mchimake. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri tete ndikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano akuluakulu a kampani ya Salima Sugar apempha boma kuti lithandize kampani ndi ndalama zokwana 23 billion kwacha kuti iyambe kugwira ntchito bwino. Akuluakuluwa kusakhala ndi bodi kuyambira chaka cha 2023 kwakhudza kayendetsedwe ka ntchito za kampani. Iwo ayankhula izi atakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoyang'anira makampani a boma. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pamene anakaonekera ku komiti iyi, wogwirizira udindo wa mkulu wa kampani ya Salima Sugar a Charles Thupi ati kampaniyi ikukanika kuti ipeze ngongole kuchokera ku mabanki chifukwa ilibe bodi yokhazikika. Iwo ati kupatula ndalama zimene akufunanso ndalama ina yapadera yokwana 4 billion kwacha kuti akhozekeretse nyengo imene akhala akupanga sugar ya chaka cha 2026. Tawuza kuti panopo tikupanga maintain machine ndi maintenance kwenda bwino. Komanso china amafuna adziwe kuti kumamveka mphekesera kuti Salima Sugar akuyigulisa. Mbe imenenso tawuza kunena kuti ayi Salima Sugar sikugulisidwa. Anduna athu amene ndi anduna finance anatukuza kuti Salima Sugar sikugulisidwa ndi boma libe mapulani oti agulise Salima Sugar. Poyankhulapo pa nkhani wa pampando wa komiti a Sylvester Ayuba James ati ndikoyenera kuti boma lithandize kampani ya Salima Sugar chifukwa ndi kampani yokhayo imene ingathandiza Malawi kukhala ndi sugar okwanira chaka chonse. Kulowerapo pa ngongole sinkhani yovuta kwambiri. Ifeyo tikhuzofuna limene boma italowerapo koma zinthu zingapo kaiza fufuzidwa kuti afike pamene alipa anafika bwanji. Ndalama zimene nazo kumayambiro zinagwira ntchito bwanji. Chinanso chapangisa kuti mwina Salima Sugar Company isamayende bwinobwino popanda kuyimayima ndi chiyani. Tingafunsenso kuti kodi tikapatsa ngongole imeneyi atipanga sure bwanji atisimikizira bwanji kuti ikagwira ntchito yake yoyenera ndi kuwathetsera mavuto amene ali nawo panopa. Komanso chomalizira atiuze kuti zimene zikuveka kuti kampani afuna igulitse ndizoona kapena iyayi, ndipo ngati zili zoona ndi kuti akufunira njiso kuthandizidwa ndi ndalama imeneyi. Kampani ya Salima Sugar anayikhazikitsa kudzera ku bungwe la Green Belt Authority ngati njira imodzi yolimbikitsa ulimi wa mthirira komanso mabizinesi. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wadzudzula mchitidwe wofalitsa nkhani zabodza umene wayambitsa imfa m'maboma achikwawa ndi nsanje. Anthu asanu ndi awiri aphedwa m'maboma awa chifukwa cha mphekesera zokhudza kusowetsedwa ziwalo zobisika za anthu mwa matsenga. Pakadali pano mneneri wa Mutharika Akathe Maulidi wati mtsogoleriyu walamula nthambi zachitetezo kuti zilimbikitse bata komanso kuonetsetsa kuti onse okhudzidwa alandira chilango. Benedetta Chiwandamiya wayankhula ndi Maulidi. Ndithudi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika ndokhumudwa kwambiri ndi mchitidwe omwe ukuchitika m'maboma a nsanje komanso chikwawa. Iwo adzudzula mchitidwewu ponena kuti ndi mchitidwe omwe sukuyenera kutenga gawo maka pa nthawi ino. Kotero mtsogoleri wa dziko lino walamula apolisi kuti achite china chilichonse chothekera kuti anthu omwe achotsa miyoyo ya anzawo kamba ka zikhulupiriro zoyipazi akumane ndi lamulo. Iwo apemphanso Amalawi onse mdziko muno kuti apewe kukhala ndi zikhulupiriro zoyipa chomwechi komanso apewe kufalitsa mauthenga omwe angayambitse chisokonezo mdziko. Pakadali pano Peter Mutharika apepesa mabanja a Amalawi 15 amene afa pa ngozi ya pansewu ku Zimbabwe. Mutharika aperekanso ndalama zokwana 500,000 kwacha ku banja lililonse kuonjezera pa thandizo la boma lothandiza kuti matupi a omwe alilawo afikitsidwe kuno. Daniel Zimba akufotokoza.
ndithu ndi mtsogoleri wa dziko lino. Nkhope zinali zachisoni pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre usiku wa Lolemba msabatayi pamene achibale azipembedzo komanso akuluakulu a boma anasonkhana kulandira matupi a Malawi amene ataya miyoyo yawo pa ngozi ya galimoto mdziko la Zimbabwe. Anthuwa anakumana ndi tsokalo pamene anali kubwera mdziko muno kuchokera ku South Africa, ndipo anayi mwa iwo ndi ana asanu ndi abambo komanso asanu ndi mmodzi ndi amayi. Mkuyankhula kwawo Ali Gomeka ati mtsogoleri wa dziko lino ndi okhudzidwa ndi imfa ya anthuwa popeza dziko la Malawi lataya mzika zimene zinali zofunikira kwambiri pa chitukuko chake. Inu mukudandaula kuti mwataya achibale anu, koma dziko tikudandaula ndipo tikuzifunsa mafunso kuti kodi chikutichitikira ndi chani, fuka mwamva pompano kuti ngozi inanso yachitika. A Gracious Banda ataya mchimwene wawo a John Kanyenga a zaka 50 pa ngoziyo, ndipo ayamikira thandizo limene alandira mu nyengo yovutayi. Wasiya banja komanso wasiyana awiri, wasiyanso mayi wokalamba amene mayi wathu ndiye ndife okhudzidwa kwambiri chifukwa thandizo lina limachokera kwa iye. Ife tingothokoza kuti atibweresera matupi abale athu kuti tikasazikane nawo kumuzi kwathu pamene tikawayika m'manda mawa, koma programu ya boma ayendesa mwachangu. Mawu awo a Wilson Moleni, komishonala wa bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi, ati pakadali pano boma likuchita chotheka kuti lithandizirenso anthu ena omwe anakhudzidwa ndi ngozi ina ngati yomweyi mdziko la South Africa. Amoleni ati pakadali pano anthu asanu ndi atatu ndiwo ataya miyoyo yawo, ndipo ena 40 avulala pa ngozi imene yachitika ku South Africa lachinayi sabata yatha. Kupitirira ndi nkhanizi madzulo ano, bungwe loyendetsa zisankho la MEC lati lili ndi chiyembekezo choti anthu ambiri alembetsa mukaundula wa voti wa chisankho chapadera. Bungweli likuyembekezeka kuchititsa chisankhochi m'madera ena mdziko muno pa 30 June. Lachiwiri wapampando wa MEC a Annabel Ntalimanja anayendera malo ena olembetsera anthu mukaundula wa voti kubwaira mu mzinda wa Lilongwe. Ntalimanja akuyankhula ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Ifeyo tikupitiriza kuphunzitsa anthu m'madera menemu kuti azindikire kuti by election ndiyofunikira mmene ili general election. Nthawi zambiri anthu by election timanyozetsa, timaona ngati ndi chisankho chaching'ono, koma tikumbukire kuti pa by election timakhala tikusankhanso tiyimirira ku parliament komanso ku consolo, kusonyeza kuti ndichofunikira bendithu. Ndiye tilimbikitsa Malawi kuti tiyeni tichione chisankho chapadera ndichofunikira chifukwa chitipatsa mpata kuti tisankhe adindo okuti atiyimirire, komanso tipemphe anzathu aku media kuti mukamafalitsa nkhani zanu mutithandizirakonso kutumiza uthenga umenewo kuti tonse amene tizindikire kuti chisankho chapadera ndichofunikiranso. Mawu ake Nyakwawa Kantedza wati alimbikitsa anthu kuti akalembetse kuti akhale ndi mwayi woponya voti. Voto limene sonatha kuona ndiye kunena kuti ena akumalankhula kuti ife tatopa nazo zimenezi, koma no pokhala podziwa kuti ineyo ngati ndili ndi udindo waukulu woyang'anira anthu amodzi, mmene ndikubwerera ndikuyenera anthu amenewa kukalimbikitsa chifukwa kusankha munthu amene tikumfuna kudera ndi zinthu zabwino kwambiri. Ndine mmodzi wa iwo kuti mudzi mwanga ndikesetsa kuimba wizulo ana amene akwanitsa zaka 18 ndikafufuza kuti abwere kuno adzapange nawo chisankho chimenechi. Ndondomekoyi ikukhudza anthu amene sanalembetse pa chisankho chaka chatha komanso ena amene angokwanitsa zaka 18 posachedwapa. Bwalo la milandu ya pantchito lalamula Malawi Post Corporation kupereka chipepeso cha ndalama zokwana 378.6 million kwacha kwa a Zacchaeus Meke. Ameke anali mkulu ogwirizira ntchito pa bungweli ndipo anachotsedwa ntchito mchaka cha 2022.
iwo anatengera nkhani ku bwalo la milandu lomwe lapeza kuti anachotsedwa ntchito mosatsatira malamulo. Isaac Salima akufotokoza. Mchaka 2021 bungwe la Malawi Post Corporation lidagulitsa nyumba zake zina m'maboma amangochi komanso Zomba, ndipo lidapeza ndalama zokwana 1.6 biliyoni kwacha zimene linkafuna kugwiritsa ntchito pofuna kubwezeretsanso ntchito zake. Koma amene ankagwirizira ngati mkulu wa bungweli pa nthawiyo, Ameki adawayimisa ntchito powaganizira kuti adasokoneza ndalamazi. Ameki ankawaganizira kuti adagwiritsa ntchito ndalamazi pogula zinthu zina zimene akuluakulu a bungweli sadavomereze. MPC kenako idachita kaununu wa nkhani za chuma, ndipo lidapeza kuti Ameki adali wolakwa ndipo lidawachotsa ntchito mchaka 2022. Mbali ziwiri zakhala zikulimbana ku bwalo la milandu kufikira lolemba lapitali pamene bwaloli lapereka chigamulo. Mu chigamulo chake, wapampando wa Industrial Relations Court Austin Sooya adati adapeza kuti bungwe la MPC lidalibe zifukwa zokwanira pamene linkachotsa ntchito Ameki, komanso kuti sidasati ndondomeko zina zoyenerera pamene linkawachotsamu. Bungwe la MPC aliuza kuti lipereke ndalamazi pasanaduse masiku 10. Pothirapo ndemanga pa chigamulochi, Ameki adali ndokondwa ndi zimene bwaloli lanena. Chigamulo chikhoza kukhala nkhani yosakhala bwino ku bungwe la MPC limene akhale kuvutika pa nkhani za chuma. Mbuyomu nthambi yakhala igulitsa katundu wake komanso nyumba zake zina pofuna kupeza ndalama zofuna kubwezeretsanso ntchito zake. Mu chaka 2024 Malawi Post Corporation idachotsa ntchito anthu okwana 65 ngati njira imodzi yofuna kusintha ntchito zake. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe adapempha adindo a boma mdziko muno kuti azionetsetsa pa ziganizo zawo zimene amachita ponena kuti zimakhala ndi zotsatira zosakhala bwino. Iwo adati nkhani ngati izi zikumbutsa adindowa kuyipa komachotsa anthu maudindo potengera ndale kapena mkwiyo. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Jangu tieni. Chani simeni. Sha. Tie. Kodela chili kuti. Ndubwera ndingopita ku bank usida center ndubwera kokani. Tibise nawo. Ndikusa kwa masifuani. Tie tizipata. Yakwanza madam. Titulize nawo ndrawo. Mulisanduki cash. Ilipo. Ya, kumene pokoma. Kwacha Point ya Standard Bank yafika mdela lanu. Pitani page ndo Kwacha Point kuti mutabe ndikusungisa ndalama mu account mwanu. Quick cash ndi zina zambiri. No stress, no worries, deep Kwacha Point. Osaka and Tawi ndi Kwacha Point. Do see a Standard Bank DA. Kwacha Point. Takulandirani kupitiriza nkhani izi madzulo ano zokonzekera mwambo wa chaka chino okumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko lino Ngwazi Hastings Kamuzubanda zili mchimake. Dziko la Malawi limakumbukira tsikuli pa 14 May chaka chilichonse. Mwambo wa chaka chino ukuyembekezeka uchitikira ku Kamuzu Mausoleum mu mzinda wa Lilongwe lachinayi likudzali. Wezi Gausi ali mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi woyankhulira ku banja la Kamuzu, Akeni Kandodo, ati zokonzekera zonse za tsikulo zamalizika. Iwo ati akubanja ndokondwa kuona kuti mtundu wa Malawi umakumbukirabe mtsogoleri wakale wa dziko lino Kamuzubanda. Ndikhozolera kuti zokonzeka zonse tamaliza. Lero ni meeting yomaliza. Lero lachiwiri chifukwa function lachinayi nkuja. Aine choyamba ndithokoze aboma chifukwa choganiza kuti apange komiti. Ndipo ife natitana ngati kubanja kuti khemu komiti imeneyo ndipo takhalima meeting abwino kwambiri ndipo sindikayika konse kuti mwambo wankucha pa 14 May uyenda bwino. Poyankhulapo mmodzi mwa akuluakulu aboma a Blessings Walawala ati tsiku limeneli ndilofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi ndipo anthu opita ku mwambo umenewu asakavale makaka azipani. Tinene mosindika bwino kuti tisabwere mwambo umenewu titavala mwina makaka azipani zimene timachokerako, tibwere ngati Malawi.
poyankhulapo mlangizi wamkulu wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani ya mapemphero a Reverend Alexander Kambiri ati kumkumanowu kukakhalanso mapemphero opempherera dziko la Malawi pa nkhani ya mtendere ndi mgwirizano. Pamene tikukumbukira Kamuzubanda sangokhala wanthu amene kungoti poti ndife Amalawi, ayi koma kuti zimene tili nazo komanso zimene timadziwa zizithandizira kupangitsa kuti dziko lino lipite patsogolo. Mwambowu umakumbukiridwa pa 14 Meyi chaka ndi chaka kukumbukira amene anali mtsogoleri wakale wa dziko lino Hastings Kamuzubanda. Munkhani zina, khonsolo ya mzinda wa Blantyre ikuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito yozimitsa moto potsatira kulandira galimoto yozimitsira moto. Bungwe la Shaja Charity House lapereka galimotoyi komanso ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha zothandizira kukonza magalimoto ena ozimitsira moto omwe anawonongeka. Meya wa mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman wayamikira bungwe lipo nina kuti khonsolo itsopano ndi magalimoto 9 ozimitsa moto. Ife ndokondwera ndi abale amene wa pazomwe apanga komanso ndimanenesa kuti sikuti tizingodalira boma loka kuti ngapange zinthu. Ife adinonso ndi udindo wathu kugogoda makomo kuti mwina kuti anthu otithandiza tithandize. So ife ngati Blantyre City Council komanso ili ngati meya wa mzinda wa Blantyre timagogoda makomo. Tikuziwa mbuyomu tinapezapo chinthu ngati ichi. Koma chinalipira kubwera ku Malawi kuno chifukwa kutsogolera unalipo udalibe chidi kuti chinthu chibwereko mpaka chipana chigulitsa. So pano tambaso kambirana ndi achibale omwe kunja kuti atithandizepo chifukwa choti zimafire engine zomwe tili nazo izi sizimakwanisa kutimisa moto wa mwamba utati wayaka. So panopo tifuna tifaitire kuti tikhale nazo zoti olo munthu atamanga chamwamba ka 20 stairs utati moto wayamba tikoza kutimisa. Mukoza kuona pena ndamvapo chisoni anthu ena akamatiseka kuti mukaona Blantyre muno timalirira kuti tikhale mabuilding atali koma malamulo amaletsa kuti amangezo zazitali kwambiri chifukwa choti tilibe zima firefighters zomwe zingakwanise kutimisa moto wa mwamba. Boma layamikira bungwe la World Vision Malawi chifukwa choyika ndalama zoposa 7 billion kwacha mu ntchito zachitukuko. Ntchitozi zikuphatikiza kumanga zipatala, zimbudzi, zipinda zophunzirira, nyumba zogwira ntchito komanso zipatala za m'midzi. Bungweli lati maprojektiwa ndi gawo limodzi la ntchito zotukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Jime Chazama walemba ripoti limene akuwerenga ndi Wezi Gausi. Mwambo wopereka zomangamanga zosiyanasiyana unachitika mu mzinda wa Lilongwe komwe nduna yoona zomangamanga Japi Muhango yayamikira bungwe la World Vision pomanga zinthu m'maboma okwana 16. Ndunayi yatinso izi zathandiza ntchito yopereka madzi aukhondo, nkhani za maphunziro, za umoyo ndi zina. Boma la Profesa Arthur Peter Mutharika lachilimika kuti litukule dziko lino. Choncho kubwera kwa World Vision lero kupereka zitukuko zimene amanga mdziko muno madera osiyanasiyana kuboma ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Chifukwa chake mama president fund athokoze a World Vision kuti mwatigwira dzanja. President athu akuthokoza koposa akadabwera iwo anoke lero kufuna ntchito zina anditumane kuti nzayimirire. Nandizo ndathokoze a World Vision koposa chifukwa cha ntchito yabwino. Wapampando wa bungwe la World Vision a Alfred Kapunda wati thandizo aperekali likubweretsa kusintha kwa anthu oposa 150,000. Chimene chatipangisa kuti titero ndiyoti ife World Vision timakhazika kwambiri pa umoyo wa mwana kuti mwana akhale ndi zonse zofunikira zimene zingampangise kuti akule ndi umoyo wabwino komanso kuti akhale ndi tsogolo limene iye akhoza kufikirapo. Pali zina zimene zimalepheresa kuti mwana asafikire pamene akhoza kufikira akazakula ndi kuthandiza dziko la Malawi. Choncho World Vision imabwera ndi kupereka zitukuko zimene zimathandiza kuti mwanayo komanso amene amakhala naye komanso ngakhale mmudzi mmene amakhala muthandizika kuti mwanayo akule malo abwino amene akhoza kuzakhala chida chothandiza dziko lino la Malawi. Kuyambira chaka cha 1982 bungweli lagwiritsa ntchito ndalama zoposa 88 billion kwacha pa ntchito zotukula zomangamanga zomwe zapindulira anthu oposera 3 miliyoni mdziko muno. Munkhani zina, gavanala wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto a Christopher Nzomera Ngwira walimbikitsa atsogoleri a chipanichi kuti alimbikitse ntchito
yomanga maziko olimba. Angwira ati zizithandiza chipanichi pokonzekera chisankho cha mchaka cha 2030. Iwo ayankhula izi pa msonkhano wa ndale ku Zondweni mdera la Inkosi Mpherembe mboma la Nzimba. Macloyd Chilangiza walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Malingana ndi Angwira, maziko okhazikika chipani m'madera osiyanasiyana amathandiza pobweretsa chitukuko kudera komanso kuonetsetsa kuti chipani chikhale cholimba m'madera osiyanasiyana. Angwira analangiza atsogoleri a chipani m'madera kuti asakhutitsidwe kuti chipani cha DPP chili mboma koma amve ndi kuthandizira pa mavuto omwe anthu m'madera osiyanasiyana akukumana nawo. Angwira kenako anapempha phungu a nyumba ya malamulo ochokera mchigawo chakumpoto kuti ayike chidwi chawo pa nkhani yomanga komanso kukonza misewu mchigawochi ponena kuti misewu ili ndi kuthekera kopititsa patsogolo chitukuko mchigawochi. Tichilimbikitse chipani chikhale champhamvu, chipani chimene chimawina zisankho mchipani chimene chili champhamvu, chimene chili ndi mamembers ake oyalidwa bwinobwino kuchokera pasi penipeni pa grassroots. Ndezi zimene nimauza atsogoleriwa ndetiyenda apa tongoyambapo tiyenda kumpoto kuno ma district athu onse kuti tilimbikitse chipani. Mkulu woona zokopa anthu mchipani cha DPP mchigawo chakumpoto William Kaweche anapempha chipanichi kuti chithandizire kupereka zipangizo zosiyanasiyana zomwe zingathandizire kulimbikitsa chipanichi m'madera. Akaweche anati chipanichi chichilimika pa ntchito yake yoonetsetsa kuti anthu osiyanasiyana m'madera mchigawo chakumpoto akutsatira chipani cha DPP. Chipani chathu nchamphamvu bwana, ndi champhamvu. Si chipani chonena zoti chayamba zulo chazuka zulo. Ndipo ndikukusimikizirani nonena zoti zimene tipange olomene ndithamangire oloma bwana angaswaziwa kuti munthu uyu adali kunja koma panopo tamika kusogolo. Ronaldo bambo. Tithamanga kuti chipani ichichi chilongosoke. Mkumanowu unabweretsa pamodzi nthumwi zosiyanasiyana za chipani cha DPP kuchokera ku dera la phungu la Kunzambwe boma la Nzimba. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Kampani ya Salima Sugar yati kufunikira ndalama zokwana 23 billion kwacha kuti iyambe kugwira bwino ntchito. Bwalo la milandu ya ntchito lalamula Malawi Post Corporation kupereka chipepeso choposa 378 million kwacha kwa mkulu wake wakale Zacchaeus Meke. Ndipo mu nkhani zina zokonzekera mwambo wokumbukira ngwazi Hastings Kamuzubanda zili mchimake. Ndipo patsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti madzulo opambana. Madzulo abwino muli ndine Joseph kumpembedza kupatsirani mene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tembekezere nyengo yopanda mitambo ndi yofunda kupitirira madera ambiri usiku uno ndi mawa masana. Tembekezere nyengo ya dzuwa yotentha ndi ya mphepo nthawi zina madera ambiri. Langizo nyengo yotentha ikuyembekezera kupitirira madera ambiri ndipo tonse tikulimbikitsidwa tizimwa madzi okwanira ndi kupewa kugwira ntchito zathu pa dzuwa pamene dzuwa lawala monyanyira. Tentone mene kutenthele komanso kuzizirira mawa. Gabu kutentha pakati pa degrees 22 mpaka 35, Blantyre pakati pa degrees 18 mpaka 29, Lilongwe pakati pa degrees 15 mpaka 28, Mangochi pakati pa degrees 19 mpaka 31, Mzuzu pakati pa degrees 14 mpaka 27. Mphepo ikuomba kuchokera chakumvuma. Lachinayi tembekezere nyengo ya mitambo yapatali ndi yotentha. Tsopano tikupatsirani mene dzuwa litulukire komanso kulowera mawa. Mzuzu dzuwa lituluka 8 minutes to 6 ndi kulowa 28 minutes past 5. Lilongwe dzuwa lituluka 4 minutes to 6 ndi kulowa 25 minutes past 5. Blantyre dzuwa lituluka 6 minutes to 6 ndi kulowa 18 minutes past 5. Za nyengo ndi zomwezi ndipo mnali ndine Joseph kumpembedza madzulo abwino.